Very good. Jadi mau untuk biga-biga kita.
Sok barut hormat ta tu pangisi ni Banua Kijang saunari mamukka mahita godang di Banua Tongo ai siat panopado pamasu-masu ni per Banua Kijang gabe sorang ma Banua Tongo do kita zoma manusia pangisina dan tininang torok malibur na tinopay uhud ma situlus dalanna pan magodang pinta-pinta godang si monang-monang ay nang mga liat mahamin wa ni somon pergiat ni na tinopay di dolok dok tutuluan
asa angkia sohon idok na tua-tua diur dalam poluson tiwek na moton so hari-hari saat tumodu na makatok asa angkia sa tahi sa ulon hita di pamajuon huriyay jala tapak ratos nama mengaruh waso ni pangagon pan magobda sa monang-monang asa angkia sohon idok dok pasa tinababulu baik sobat monang maralaw puso jala taro maralaw doan pan na magobda si monang-monang di persubuan Agurus asaro kami pangulo pihamo sian Furia Kalau ngahok hita dengan nata, apa yang pakde nama lo? Kami rakona poso, asok pila buku hata, kami jalan mana poso, asok pala kita mendokter. Kali ini atas nama Pamulia Dunia Katolik Siriau, nek Roma kami mengulupi akan bunasud, jala somang tanyata dan karing-karing, saya giat magulau non. Di bagasan dame dot kolom kalani amang ban mari hami gorda kol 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 ma tu si tu kana